Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi saya akan menjelaskan tentang gelombang bunyi yang dari soal buku paket. Nomor 1, walaupun berdekatan, dua astronot tidak bercakap-cakap langsung seperti kita di bumi, tetapi melalui alat komunikasi seperti telepon. Mengapa kedua astronot melakukan komunikasi seperti itu? Karena para astronot berada pada tempat yang hampa udara, jadi mereka tidak bisa melakukan komunikasi secara langsung. Makanya mereka selalu memakai alat untuk berkomunikasi. Nomor 2, untuk suhu yang sama, cepat rambat bunyi dalam gas manakah yang lebih besar, karbon dioksida atau oksigen? Kalau menurutku, oksigen, sebab massa molekul O2 32, sedangkan CO2 lebih besar 32. Semakin padat, semakin susah untuk merambat. Nomor 3, jika tinggi nada dinaikkan, bagaimanakah perubahan frekuensi, panjang gelombang, cepat rambat gelombang, amplitudo gelombang? Bagaimana jika kuat bunyinya yang dinaikkan? Ketika tinggi nada dinaikkan, maka frekuensinya meningkat, karena tinggi rendah suatu nada itu dipengaruhi oleh tinggi rendah frekuensinya. Panjang gelombangnya tetap, tinggi rendahnya nada tidak dipengaruhi oleh panjang gelombang. Cepat rambat gelombang meningkat, cepat rambat dipengaruhi oleh frekuensi dan panjang gelombang. Amplitudo gelombang tetap, amplitudo berpengaruh terhadap kuat lemah bunyi. Nomor 4, mengapa gelombang bunyi tidak mengalami polarisasi? Karena gelombang bunyi hanya memiliki satu arah, sedangkan gelombang cahaya memiliki banyak arah. Nomor 5, ketika Anda berbincang-bincang di lantai 2 pada siang hari, suara Anda tidak terdengar jelas di lantai 1. Akan tetapi, mengapa suara Anda di lantai 2 menjadi lebih jelas terdengar di lantai 1 pada malam hari? Karena di siang hari banyak aktivitas yang dilakukan, sehingga kegaduhan kadang tak terdengar. Tapi saat malam hari, orang-orang sudah selesai beraktivitas, sehingga suara yang ditimbulkan terdengar keras. Nomor 6, mengapa ketika Anda berjalan sejajar dengan garis hubung dua pengarah suara, Anda kadang-kadang mendengar bunyi kuat dan bunyi lemah? Karena saat kita berjalan kaki, kita menapaki pada lantai jalan, sedangkan bunyi itu dapat merambat pada jalan tersebut, sehingga secara otomatis kita akan mendengar bunyi kuat. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.